Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Summa ila jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa muallimina wa dhabil huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin, khususan bagi Nur, bagi Soleh, bagi Khazin, bagi Abdul Hadi, bagi Rafi'i, bagi Tufaqini wa Arzuki wa Sayyidi Masyayikhina fi ma'adamina wa asadidina wa muallimina wa ahli ma'hadina wa tullabina wa talamidina wa dzurriyyatina an waj'alhum min ibadikas sholihin al-mu'minin al-muttaqin al-muflihin salimin ghanimin mahbubin muwaffaqin lil khairat bihaqqin nabi wa alin nabi bisirril Fatihah. Monggo sareng-sareng kita waos surat Al-An'am mulai ayat setunggal ngantos ayat sedoso. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qadaa ajala wa ajalum musamman indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwallahu fis samawati wa fil ardh ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yu'tihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa'a 'alayhim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibu. Wa huwa utawi Allah, huwa ya Allah, mustahiqun iku zat kang hai lil ibadati maring disembah. Fis samawati ing dalem langit wa fil ardi lan ing dalem bumi. Ya'lamu nyemrapi utawa ngudaneni utawa nyemrapi sinten Allah sirrakum ing atinira tegese perkara kang disimpen den ati, sirrakum ing rahasia ira, samar ira, wajah rokum lan ngedeng ira utawa lahir ira. Allah adalah zat yang berhak untuk disembah di langit dan di bumi. Allah zat yang tahu siri kita, apa yang kita simpan di dalam hati, wajah rokum dan terang-terangan kita, apa yang kita lahirkan. Aima tegesi perkara tusiruna kang nyamaraken sira kabeh ing ma, wa malan perkara tajharuna kang ngedengaken iku menampakkan sira kabeh bi kelawan ma bainakum ing dalem antarane ira kabeh. Wa ya'lamu lan nyemrapi utawa pirsa sapa Allah ma ing perkara taksibuna kang lakoni sira kabeh ing ma. Ma mausul silae napa menika berupa domire niki dibuang ai taksibunahu. Nah, kembali ini datang mausul, dibuang mausule oleh mutasil fi aidin mutasilin inin tasab biwasfin au apa nih fi aidin mutasilin tasab bifil au wasfin kaman narju ya. Ai ta'maluna tegese kang nglakoni sira kabeh min khairin bayane bagus wa syarrin lan Allah. Wa malan wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim. Wa mata tilan ora nekanihim ing ahli Mekah apa min ayatin apa ayat suci min ayati rabbihim saking pira-pira ayate pangerane ahli Mekah minal Qur'ani saking Al-Qur'an illa kanu angin ono sapa ahli Mekah sebagai orang kafir anda saking ayatin mu'ridina iku mengu atau berpaling. Fakot kadzabu monggo teman-teman goroaken sapa ahli Mekah bil haqqi klan perkara kang hak bil Qur'ani tegese klan Qur'an lamma ja'a nalikane teka apa Quran nekani tegese datang kepada mereka kebenaran wahum ing ahli Mekah. Fasaufa mongko bakal yakti nekani ing ahli Mekah apa amba uma apa tembe akhire perkara apa amba uma apa tembe akhire perkara kanu kang ana sapa ahli Mekah
bi kelawan ma iku yastahziun iku padha geguyu. Ayat menika menegaskan sikap dan tingkah lakune tiang kafir, sikap mereka terhadap dakwah Nabi berupa menanamkan tauhid, mengajar, mengenalkan Allah kepada mereka, maka sikap mereka sudah bisa ditebak. Menika mereka akan berpaling, akan ingkar dari ayat-ayat Allah. Tetapi mereka nanti akan merasakan akibat dari pengingkarannya. Fasaufa ya'tihim amba umakanu bihi yastahzi'un. Jadi jangan dikira orang yang menolak kebenaran, yang menentang kebenaran di dunia itu tidak akan mendapatkan balasan atas pengingkarannya di akhirat. Justru akan bertumpuk-tumpuk balasannya ketika mereka di dunia mengingkari ajaran Allah, syariat Allah. Karena hakikatnya semua yang diciptakan oleh Allah dan bumi menika untuk iman, untuk ibadah kepada Allah. Maka tidak beribadah, tidak beriman berarti niku keluar dari konteks, keluar dari jalur, keluar dari tujuan penciptaan. Tujuan penciptaan manusia gimana napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Liya'buduni liya'rifuni wa liyu'minu bi. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkil lakum wa arsalna as-samaa'a 'alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Alam yarau ana ta ora ningali sapa ahli Mekkah fi asbarihim ing dalem pira-pira perjalanane utawa lungoe ahli Mekkah ila Syami maring negara Syam, Syria wa ghairiha lan liyane Syam. Kam ing pira-pira, kam ing pirang-pirang ahlakna ngrusakaken ingsun, ahlakna wis membinasakan ingsun Allah. Kam ing pirang-pirang ahlakna wis binasakan ingsun Allah min qablihim saking sedurunge ahli Mekkah. Min qarnin bayane golongan kaum, golongan tegese penduduk dalam satu kurun, umatan tegese bangsa, minal umamil madiyati saking pira-pira bangsa kang terdahulu. Apakah mereka ketika bepergian tidak melihat bekas-bekas bangunan yang sudah hancur, yang tinggal puing-puing, yang dahulu dihuni oleh umat-umat dengan jumlah yang besar, dengan kemampuan rekayasa pembangunan yang memadai. Wong di zaman Nabi Hud mawon bangunan-bangunan pada saat itu sudah menjulang tinggi dengan kekokohan
bangunannya yang amat kuat itu pun hancur oleh lindu, ya, oleh angin, ya, dan manusianya tertimbun di dalamnya. Makanlah mereka dahulu, umat-umat itu makanlah wis nguai kedudukan ingsun, nguai panggonan ingsun, ing kornin wau. Ai a'toina tegese paring ingsun Allahum ing kornin makanan ing kedudukan fil ardi ing dalem bumi bil kuwati kelawan kekuatane wasaatilan keluasan rizkine. Mereka dahulu itu diberi kekuatan, kekuasaan, kecukupan rizki oleh Allah umat-umat dahulu. Malam numakin lakum ma ing rizki lam numakin kang orang nguasaaken ingsun, numakin kang orang nguasaaken ingsun ainukti ora paring ingsun lakum maring sira fi kuing dalem dawuh makannahum fil ardi malam numakin lakum fi kuing dawuh makannahum malam numakin lakum iltifatun iku berpaling, iku iltifatun beralih, berpindah anil ghaibati sangking domir ghaib, domir hum diganti kum, ya. Warsana lan wis ngirim ingsun asama ing udan ail matoro dikse udan alaihim ing atase kornin midroron kelawan nuli-nuli, kelawan udan kang terus menerus. Artinya diberikan kesuburan tanahnya sehingga selalu berhasil dengan panen rayanya. Wa ja'alna lan dadiaken ingsun lan wis dadiaken ingsun al andharo ing grobro bengawan mata air tajri ing mili apa anhar mintah tim sangking ngisore ahli Mekah ay tahdi masakin ibnu kesingi sore omai ahli Mekah. Artinya tanah-tanah mereka dijadikan subur, mengalir mata air di wilayahnya. Tapi fa'ahlakna minta tim saking ngisore kornin boten ahli Mekah, kornin tahta masakin himde kesingi sore omai kornin. Fahlakna mongkong rusaken ingsun hum ing kornin bidunubihim sebab dosane kornin. Fahlakna mongkong rusaken ingsun ing kornin bidunubihim sebab dosane kornin. Bitakdzibihim tegese sebab oleh dustaaken kornin al anbiya ing piro-piro nabi. Apakah ahli Mekah tidak belajar dari sejarah pendahulunya, di mana pendahulu orang-orang ahli Mekah yaitu kaum-kaum yang hidup di zamannya para nabi, mereka itu dahulunya adalah orang-orang yang diberi kekuasaan oleh Allah, diberikan kecukupan rizki, kelapangan rizki. Tapi kemudian karena mereka mendustakan para nabinya, maka Allah membinasakan mereka. Fa'ahlaknahum bidunubihim. Nah, itu hendaknya menjadi pelajaran bagi kufar Mekah agar tidak terulang sejarah, yaitu dibinasakannya kaum dan penduduk yang ingkar kepada Allah. Dari ceritanya Nabi Nuh, mestinya penduduk bumi itu bisa mengambil hikmahnya, pelajarannya. Ketika Allah membabat habis semua penduduk bumi dengan dikirimnya banjir, sehingga habis semuanya makhluk di dunia saat itu kecuali yang naik perahu 70
wa fi riwayatin 80 orang. Karena mereka mendustakan nabinya. Lah itu hendaknya menjadi pelajaran bagi ahli Mekah. Tetapi memang manusia itu cenderung melupakan hal-hal yang menurutnya itu tidak menguntungkan dunianya mereka, sehingga mereka tetap abai, tetap cuek dengan ajaran yang dibawa oleh para nabinya, termasuk yang dibawa oleh Kanjeng Nabi menika. Tumrape wong kafir dengan mereka nanti beriman kepada Kanjeng Nabi, mereka merasa akan kehilangan kedudukannya, merasa akan kehilangan pamornya, wibawanya, pengaruhnya. Itu mereka merasa akan digantikan kekuasaannya oleh Kanjeng Nabi dan sahabatnya. Jadi keingkaran mereka kepada Allah, tidak beriman, tidak mengimani syariat Allah itu lebih pertimbangan materi, lebih pertimbangan duniawi. Dan itulah yang kemudian dikatakan hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Orang itu kalau sudah nopo mabuk dunia itu, maka dia akan terjerumus dalam kesalahan demi kesalahan. Wong niku wis gila harta, gila jabatan, gila kedudukan, itu kan wis merem ya, gak kenal dulur, gak kenal nopo aturan, wis diterjang kabeh. Wa ansa'na lan nyukulaken ingsun, tegese napa menika mawujudaken ingsun mimbadim saking sause kornan akhirina ing bangsa kang wene. Dan mereka itu ya setelah dibinasakan oleh Allah diganti dengan kaum yang lain. Dan seperti itulah siklus kehidupan manusia itu. Manusia itu yang diciptakan pertama oleh Allah nanti akan digantikan oleh bangsa kornin atau generasi berikutnya. Tetapi akan berbeda jika generasi yang digantikan itu adalah generasi beriman, maka generasi berikutnya itu akan punya arti bagi napa menika generasi yang menyusul yang datang kemudian. Tapi kalau generasi yang digantikan itu tidak beriman kepada Allah, maka dia tidak memberikan makna bagi generasi berikutnya ya, karena dia sudah hilang, ditelan oleh waktu, oleh tanah. Karena yang akan langgeng itu adalah yang manfaat. Yang tidak manfaat tidak akan langgeng, hilang, musnah. Maka generasi itu kalau bagus, kalau beriman, maka dia ini akan bermanfaat meskipun dia sudah meninggal. Sehingga apa yang dia tinggalkan berupa kebajikan itu akan diteruskan oleh generasi selanjutnya. Sedangkan generasi yang tidak bermanfaat itu, tidak beriman, kafir, dumateng Allah, maka dia akan binasa. Nah, ketika binasa sudah tidak ada nopo menika hal yang bisa dilanjutkan, hanya ceritanya saja. Ya. Nah, sekarang contohnya, nah, generasi-generasi yang ingkar kepada Allah, mereka dibinasakan. Apa yang kita teruskan hari ini dari
sepak terjang mereka? Kan nggak ada. Nggak ada. Justru kita hanya mengenal cerita buruknya saja, tapi tidak kita ikuti, ya. Tapi dari generasi yang baik, yang kita dengar cerita-cerita kebaikannya, maka dari cerita-cerita kebaikannya itu kita mengikutinya, kita meneruskannya, kita mewariskannya. Nah, itulah yang disebut manfaat itu, meskipun telah hilang pelakunya, telah pergi pelakunya, tapi manfaatnya tetap ada. Sedangkan keburukan itu akan hilang seiring dengan hilangnya pelaku yang melakukannya. Walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu biaydihim laqala alladhina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Niki sikap orang kafir niku nopo? Dulu mereka berkata kepada kain Nabi, kalau engkau bisa menurunkan Al-Quran dalam satu surat penuh, dalam satu surat utuh, maka saya akan beriman kepadamu dan kepada kitab yang engkau bawa itu. Tapi seandainya itu betul diturunkan oleh Allah, apakah mereka beriman? Tidak. Gitu. Kenapa? Karena sebelum mereka mengucapkan kalimatnya itu, kata-katanya itu, dia hanya basa-basi, hatinya sudah menolak, hatinya sudah menutup diri. Walau nazzalna, lamun wis nurunaken ingsun Allah alaika ing atase sira Muhammad kitaban ing Al-Qur'an ay maktuban tegese perkara kang ditulis fi qirtasin dalam kertas, rokin tegese deluang, kamak taruhu kaya oleh jaluk, oleh meminta, oleh menuntut sapa ahli Mekah ing mah. Andekan, ya walau ini kan nggak mungkin. Andekan aku turuti permintaan mereka menurunkan Al-Quran dalam satu kali turun, falamasu mongko gepok, mongko nyekel, mongko gepok sapa ahli Mekah ing kirtosin biaidihim kelawan tangane ahli Mekah. Ablahu yadawuh falamasu, ablahu yadawuh falamasu iku luweh balih, luweh sanget min ayanuh tinimbang dawuh ayanuh. Jadi umpama Al-Quran itu saya turunkan satu kali, lalu mereka memegangnya dengan tangan mereka, jadi terbukti nyata misalnya. Nah, falamasu ini dawuh sing luweh konkret maknane min ayanu tinimbang dawuh ayanu, ayanu nyataaken, min ayanu tinimbang dawuh ayanu, maknane ayanu nyataaken sapa ahli Mekah ing kirtosin mau. Lianahu li'annahu anfa lisyakki, li'annahu kronos ni dawu falamasuhu, li'annahu kronos ni dawu falamasuhu iku anfa luwe ngilangaken lisyakki maring keraguan. Jadi mereka itu kan pernah meminta kepada kanjeng Nabi, alla unzilat suratun marrotan wahidah au daf'atan wahidah,
Ayo lek sampean iso njaluk nang pangerane sampean menurunkan satu surat penuh kadek dicicil. Nah, la amantu bika wa bima ja'a bika. Aku tak iman nang sampean. Nah, dituruti kan kali Gusti Allah. Akhirnya turunlah surat Al-An'am menika. Jadi surat Al-An'am menika surat yang turun sekali. Dan turunnya itu diiring oleh 70.000 malaikat sesuai dengan permintaan orang kafir. Ayo nek sampean iso njaluk nang pangeran satu surat turun sekaligus dan dikawal 4.000 malaikat, aku bakal iman. Nah, tapi Gusti Allah paring dawuh kanthi dawuh walau nazzalna umpama. Nah, umpama lho tak turunno lunglungan ketok moto iki lho barange, mereka ndak akan apa? Ndak akan iman. Makanya dan mereka didawuh fala masuhu bi aidihim. Niku. Jadi diturunkan secara fisik, mboten cara PDF cara sak mangkin, cara fisik. Nah, ngoten no tidak akan iman. Nah, ini kan sesuatu yang ironis nggih. Hidup di zaman Kanjeng Nabi semerap langsung dengan keutamaan dan kemuliaan Kanjeng Nabi, tapi mboten iman. Wah, niki ironis. Ironis nih. Makanya kalau ada umat yang terlahir jauh sesudah nabinya, tapi beriman datang Kanjeng Nabi. Nah, maka niki kalbu napa afdalul khalqi. Makanya Kanjeng Nabi nate dawuh ayyul khalqi afdalu. Sapa makhluk sing paling utama? Sahabat sami jawab qalu para nabi. Oh, fahuqqalahum. Wis pasti lek para nabi niku bal ghairuhum. Para malaikat, wis pasti lek malaikat itu bal ghairuhum. Nggih ngapunten Kanjeng Nabi, Allah wa rasuluhu a'lam, jenengan langkung pirsa. Napa jawabe Kanjeng Nabi? Niku tiang-tiang sing hari ini tasih wonten alam rahim, tapi binjang mereka lahir dan beriman kepada aku lah. Hum afdul khalqi, mereka itu orang-orang yang hebat, yang paling utama. Nah niki mboten, niki hidup di zaman Nabi mboten iman. Segala yang mereka minta berupa tuntutan, pembuktian, kemukjizatan, menyaksikan langsung, tapi mboten iman. Nah ini ironis nih. Ya, cara samakin itu amat sangat sayang, amat sangat disayangkan, gitu. Merugi betul. Nah, pramila iman menika rizki Allah, fadl Allah sing paling gede. Nah, umpama mereka mendapatkannya secara konkret dari yang mereka inginkan, napa mereka iman? Ora, laqala nyeti ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina. Ngucap napa? In hadza illa sihrun mubin. Apa iki bujukan iki, sihir iki, ngoten. Niku wong golek ingkar niku ditambahi ingkari dening Allah. Nah, jadi wong niku lek gak iman niku ditambahi nemen oleh gak iman maring Allah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Dari wong wis kadung penyakitan, tambah penyakitan niku, tambah nemen.
Niku lek gak kebat-kebatan diobati, ditaubati, disesali, tambah nemen akhirnya ingkari nih. Apa yang mereka ucapkan kalaupun kemudian Allah memberikan apa yang mereka minta? In hadza ay ma hadza. In ora ono, ma tegese ora ono. Hadza utawi iki Al-Qur'an iku illa sihrun angin sihir mubinun kang pertelo. Ini hanya sihir belaka ini. Kita ini ditipu, dibujui. Jadi di luar kemampuan kita ini sihir iki. Ngoten. Napa tujuane mereka njaluk-njaluk wau, minta bukti wau? Mung ta'annutan, mung ngewoh-ngewoh. Tujuannya hanya untuk golek-golek lah gampangane ngoten. Golek-golek perkara. Ta'annutan mung ngewoh-ngewoh wa inadan lan angas dan tidak akan pernah iman. Lho ngoten niku wis diturunkan ngucap manis selain in hadza illa sihrun bin wa qalu lan ngucap sapa ahlu Makkah laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiyal amru summa la yundarun. Ya, wa qalu lan padha ngucap sapa ahlu Makkah laula mbok yo ayhalla tegese mbok yo unzila diturunaken alaihi ing atase Kanjeng Nabi ay ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sapa malakun malaikat yusaddiqu kang beneraken sapa malaikat ing Kanjeng Nabi. Mbok yo ana malaikate sing ngawal sing membuktikan kebenaran mukjizat Al-Qur'an menika. Nah, apa wis diturunkan malaikat sing ngawal terus mereka iman? Tidak. Ya, karena memang dasarnya awal sudah tidak ada kemauan untuk beriman. Makanya kita ini bersyukur kepada Allah. Kita ini bukan orang yang menyaksikan turunnya wahyu. Jarak dengan Kanjeng Nabi nggih adoh sak menten 1500 tahun. Lebih-lebih kita ini kaono garis kali Kanjeng Nabi ing dalam hubungan nasab. Tapi oleh beloh maring Kanjeng Nabi luwih kuat, luwih tenanan dibanding wong sing urip di zaman Kanjeng Nabi tapi mboten iman dateng Kanjeng Nabi. Makanya lek wis pun bicara iman itu wis perbanyaklah syukur kepada Allah. Karena tidak bisa ditukar, tidak bisa dinilai, tidak bisa diganti oleh materi. Harus bicara iman. Ibaratnya kita niki urip kan duwe apa-apa, kan duwe bondo, kan duwe omah, kan duwe apa-apa lah, klambi siji, gantian mbek bojo misale. Tapi kita niki diparingi duwe iman sing mantep, keyakinan sing kuat, mboten ninggal salat, mboten lali syukur dhateng Allah. Niku wis sasa dadi waline Allah. Oleh napa? Oleh sabar, oleh neriman, oleh gak tau nyeritakno soroya wae, loroya wae sing kaenak disimpen dhewe. Lho niki lak waline Gusti Allah kan ngoten niku. Angger ketemu wong ditakoni waras ta sehat padahal loro nggih-nggien. Laris ta laris padahal kaono sing nukoni. Nah, niku waline Gusti Allah niku. Nah, itu kenikmatan yang besar. Berbeda dengan ahlu Mekah dan apa menika kaum Musa nggih. Sing ngewoh-ngewoh nabine sing wis diparingi keturutan permintaane sik diingkari. Nah niki. Walau anzalna malakan, lau anzalna mularunaken ingsun Allah malakan ing malaikat. Kamak tarohu kaya oleh jaluk sapa ahli Mekah, oleh menuntut sapa ahli Mekah.
Falam yu'minu nuli orang imanaken sapa ahli Mekah. Laku dia nyekti den pasti apa al amru perkara. Laku dia nyekti den pasti apa al amru perkara bihalakihim kelawan rusai binasai ahli Mekah. Sumala yundurun nuli ora diserantekaken, ora ditunggu, ora diserantekaken sapa ahli Mekah. Yumhalu tegese ora ditunggu li taubatin krana taubat au ma'dziratin tawatin uduraken au ma'dziratin tawatin diterima udure. Enggak wis, kapan wis Allah membinasakan mereka, maka Allah tidak menunggu taubatnya mereka. Ka'adatillahi kaya pengadatane Allah fiman ing dalam umat bangsa qoblahum kang sadurunge ahli Mekah min ihlakim rupane dibinasaken neman dirusak iman inda wujudi muktarohihim nalika anane penjaluke man. Kalau Allah sudah akan membinasakan mereka, maka mereka tidak akan ditunggu taubatnya sebagaimana napa menika yang berlaku bagi umat-umat terdahulu. Ya. Ketika Allah sudah menghendaki ajalnya tiba bagi kaum yang durhaka kepada Allah, maka permintaan mereka untuk menunda azab untuk mereka bertaubat tidak akan dipenuhi oleh Allah. Seperti yang dialami oleh Fir'aun dan kaumnya, ya. Ketika laut sudah akan membenamkan mereka, ketika nyawa sudah berada di napa menika ujung lehernya, mereka berkata amantu bi rabbi Musa wa Harun. Amanna napa amantu do? Amanna bi rabbi Musa wa Harun. Aku iman maring pangeran Nabi Musa wa Harun. Al-ana waqad hasol haq. Iya saiki wis kasep. Jika mungkin ya. Makanya kita bisa mengambil pelajaran dari orang-orang terdahulu di mana mereka ditenggelamkan, dibinasakan, dihancurkan oleh Allah bersamaan dengan tidak dipenuhinya janji mereka beriman kepada Allah ketika semua tuntutannya dipenuhi. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan lalabasna alaihim ma yalbisun. Walau ja'alna lamun dadiaken ingsun hu ing ayil munzala diksi perkara kang diturunaken ilaihim maring ahli Mekah dadiaken malakan ing malaikat. Seandainya apa yang diturunkan oleh Allah itu dirupakan malaikat, la ja'alna nektin dadiaken ingsun hu ing malak ayil malaka diksi malaikat rajulan ing rupa wong lanang, rajulan ing rupa wong lanang ay ala surati diksi rupa rajulan liyatamakanu drapuno bisa utawa kongang sapa ahli Mekah min ru'yati saking ningali malak. Itulah kuwata krana ora ana kemampuan kekuatan lil basari tertamtu menungso ala ru'yatil malaki sing ningali hakikate malaikat. Nah, walau anjalna lamun nurunaken ingsun ing malak waja'alna ladzi akan ingsun ing malak rojan ing rupa wong lanang
lalabasna nyekti nyerupaaken ingsun ai sabbahna tegese nyerupaaken ingsun Allah alaihim ing atase ahli Mekah ma ing barang yalbisuna kang gawe sapa ahli Mekah kang gawe serupa sapa ahli Mekah gawe serupa ala anfusihim ing atase awake ahli Mekah. Ya yaqulu kan yen tong ucap sapa ahli Mekah ma hadza illa basyarun mislukum. Ma hadza ora ana utawi iki malak iku illa basyarun angin menungso mislukum sebadane ira kabeh. Umpama yang diturunkan Allah itu berupa malaikat dalam wujud manusia, apakah mereka percaya bahwa itu malaikat? Tidak. Mereka akan mengatakan ma hadza illa basyarun mislukum, iki padha-padha awak dhewe menungso iki. Jadi enggak akan ada yang diimani, Quran pun tidak akan diimani, kitab Allah pun tidak akan diimani, kitab akan dibilang sebagai sihrun. Ya, malaikat akan dibilang sebagai basyarun mislukum. Niku pancen pun mboten tujuan iman nggih, permintaan-permintaan wau hanya ta'annutan, hanya untuk ngewah-ngewah mawon. Yang demikian ini dialami oleh nabi-nabi sakderenge. Bagaimana Nabi Musa dipermainkan oleh kaumnya nggih. Bagaimana Nabi Nuh dihinakan oleh kaumnya ketika Nabi Nuh damel perahu padahal mboten enten lautan. Akhirnya kan kaumnya ngeledek iki, opo yo nggawe perahu, engko ono banyu nggawe perahu. Oke ini lho daratan. Tak terima dinyek, bareng bisa di perahu di kotori, ya. Ternyata kemudian Allah menurunkan air hujan kan. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Gak mari-mari kari titis ya ini. Walaqad istuhzi'a lan nyeki teman-teman dihinakan, dinyek, dihina sapa bi rusulin pira-pira rasul min qablika saking sedurunge sira Muhammad. Nggih, nabi-nabi riyen nggih ngeten Kanjeng Nabi. Dihina dening kaume mboten namung jenengan fi ku ing dalem dawuh wala qadistuzi'a bi rusulin tasliyatun tawi ngarep-ngarep tujuane niki ngarep-ngarep Kanjeng Nabi nggih nabi-nabi sadrenge nggih sami Kanjeng Nabi kados jenengan mekaten tasliyatun niki nami wala qadistuzi'a bi rusulin fahaqa mongko temurun aina zalika setemurun illadzina sahiru kelan pira-pira wong akeh sahiru kang ngino sapa alladzina minhum saking min qablika apa sing temurun ma apa azab kanu kang ana sapa alladzina min qablika utawa alladzina sahiru bihi kelawan ma rupane Al-Qur'an bukan kitab yastazi'una padha ngeguyu sapa alladzina dan mereka juga mengalami azab atas apa yang mereka tertawakan wa utaimakanu iku al azabu azab fakadha mongko kaya mengkono fahaqa billadzina sakhiru fakadha mongko kaya mengkono fahaqa billadzina sakhiru yahiku bakal temurun apa azab biman kelawan wong istahza'a kang geguyu sapa man bika kelawan sira Muhammad sebagaimana azab diturunkan kepada orang-orang yang menertawakan para nabi-nabi sebelumnya juga akan turun azab kepada orang-orang yang menertawakan
dakwah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten menghendaki turunnya azab, dan Kanjeng Nabi mboten ingin umatnya diazab kan. Ketika malaikat Jibril menawarkan gunung untuk ditimpakan atau dibrekno nang kaumnya, napa jawabe Kanjeng Nabi? Jangan malaikat Jibril. Justru Kanjeng Nabi doanya napa? Allahumma hdi qaumi, ya Allah tunjukkan umatku, hidayahi umatku. Fa innahum la ya'lamun, mereka iki nggih pancen dereng ngertos. Lho. Tapi kan lek Gusti Allah karido gampangane ngoten, cara ibaratnya menungso ngoten wis gak trima dengan sikapnya umat hamba niku wau. Nah, maka siapa yang bisa menolak kehendak Allah? Siapa yang bisa menghalangi kehendak Allah? La mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dal jaddi minkal jad. Gak ada. Tuh. Ya, makanya kita jangan sampai gampang gawe perkara sing dadekno tumibane azab, meskipun sebenarnya tidak ada yang ingin mendapatkan azab, tapi gara-gara perbuatan kita, ucapan kita, nah akhirnya Allah menurunkan azab. Idza nazalal bala, kalau bala itu sudah diturunkan oleh Allah, amma soleh wat toleh, amma nyumrambai, menimpa semuanya, baik yang soleh maupun yang toleh. Yang soleh itu yang baik-baik, yang toleh itu yang tolah-toleh. Nah, kenapa Kanjeng Nabi kalau orang toleh kena azab maklum lah, yang soleh kok nggih diazab sisan? Iya, boleh sing soleh iki menengahi, gak gelem donga, gak gelem ajak-ajak, gak gelem amar ma'ruf nahi mungkar, ya diazab sisan akhirnya. Nah, jadi jangan sampai kita diazab negeri kita, bangsa kita, gara-gara orang yang mengerti di antara mereka mboten purun berdakwah. Nah, niki urusan dakwah niki gak ono sing ngurus nggih. Urusan ekonomi kata sing ngurus. Urusan politik kata sing terlibat cawe-cawe. Ya, urusan dakwah niki pun nenten sing ngurusi nafsi-nafsi, ya sing peduli mawon. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah. Al-Fatihah. Pemaus mawon nih. Halaman 63 dari kitab Arba'ina Hadisan fi Fadhailil Quran. Hadis yang ke-60 dari hadis yang ke-24. Wa rawa Abu Nuaimin wa Dailamiyu an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalul Qur'ani wa masalun nasi, perumpamaannya Al-Qur'an dan perumpamaannya manusia, iku kamasalil ardi wal ghaisi, kaya umpamane bumi lan air hujan. Menungso niku diibaratno bumi, Quran niki diibaratno air hujan.
Bainamal ardu hamidatun maitatun. Kalau bumi itu keras dan mati, tidak ada tanaman hidup. Tapi idza arsalallahu 'alaiha bil ghais, kalau dicurai air hujan, fahtazat, maka akan bumi itu lunak, akan napa meniku roh. Summa yursilul wabala, kemudian tumbuh. Fatahtazu wa tarbu, lalu berkembang. Summa la yazalu yursilul audiyata, lalu air hujan itu kalau sudah diserap oleh bumi airnya, dia akan rembes terus sampai ke jurang. Karena buminya sudah menyerap, maka loberannya ke jurang. Hatta tabtaziro, sehingga tumbuhlah tanaman-tanaman, watazu nabatuha, dan berkembang. Jadi bumi itu yang mulai keras, kapan disirami, terus disirami, maka akan lunak bumi itu, dan lebihan air itu akan terus ke napa menika lembah-lembah dan jurang-jurang. Kalau sudah demikian, air itu rata ke bumi, akhirnya wa yukhrijullahu ma fiha min zinatiha wa ma'ayishin nasi bal baim. Akhirnya tumbuhlah tanaman-tanaman dan makanan-makanan dan dedaunan-dedaunan yang menjadi kebutuhan manusia dan binatang. Nah, demikianlah wa kadzalika fi'lu hadil Qur'an. Demikianlah apa yang dilakukan Quran kepada manusia. Kalau Quran itu oleh manusia diibaratkan hujan, maka hujan itu menyegarkan. Maka Al-Quran itu membuat kita segar, sehat. Makanya kan hudan wa shifa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khosaro. Nah, jadi syifa, jadi menyehatkan. Jadi Quran itu ya tergantung kita. Kita ingin sehat, Quran menyehatkan. Kita ingin mendapatkan rahmat, Quran jadi rahmat. Quran ini menjadi keselamatan, ya Quran itu akan menjadi penyelamat. Tergantung kita. Di Quran itu tergantung mau kita, itu mau kita. Kita menjadikan Quran itu sebagai pedoman hidup, ya, akan menjadi tuntunan. Gitu. Nah, Quran itu mau jadi apa terserah kita. Ya. Quran ini ingin kita jadikan sebagai alat mencari rezeki, ya bisa. Makanya Al-Quran itu kan napa menika kadang akan menjadi napa menika penyelamat bagi kita, hujatan lana, ya, atau menjadi penjerumus kita, hujatan alaina. Jadi Quran itu tergantung kita, mau menjadi yang menyelamatkan kita, ya bisa. Waj'al huli hujatan lana, atau menjadi yang menjerumuskan kita, ya berarti hujatun alaina. Tergantung kita, ya, tergantung kita. Seperti air ini mau kita jadikan apa? Mau jadikan minuman bisa, mau jadikan obat bisa,
Mau jadikan saya apa niku kuah bisa. Mau kita jadikan air untuk mandi bisa, terserah kita kan. Nah, atau sebaliknya mau kita jadikan alat yang merusak tubuh kita, menghancurkan kita, nggih saged. Nah, Al-Qur'an itu juga seperti itu. Nah, tapi nggih ampun ngantos kita ini terjerumus oleh Quran gara-gara kita menjadikannya sebagai apa? Perkara yang kita tinggalkan. Al-Qur'an ini mboten digubris. Al-Qur'an ini mboten tinggi. Niku. Wa qala Rasul. Kanjeng Nabi riyen sampun nate matur teng Allah. Ai Rabbi itu pangeran kula. Inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Terus pundi Kanjeng Nabi, terus pundi Gusti umat kula niki, kaum kula niki sami ndadosaken Quran niki mahjuron, perkara sing diabaikan, ditinggalkan. Qur'ane namung tinggi lomba-lomba mawon. Qur'ane namung tinggi musabaqah mawon. Nggih. Niki inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Mung tinggi pentas-pentas mawon, mung tinggi status sosial mawon. Nah niki ampun ngantos nggih. Makane Mbah Mun niku wanti-wanti dateng wong sing ngaji Quran, ngapalno Quran, wanti-wanti estu. Jangan sampai Quran iki dados alat untuk meraih kedudukan duniawi. Matur Quran nggih ilmu. Jangan sampai ilmu ini hanya untuk status kita, ben disebut kiai, ben disebut ustad, ben merono mrene di mulyakno wong. Ampun ngantos, nggih. Naudzubillah. Niki penyakit nih, penyakit wong duwe ilmu niku ngene wae. Kabeh wong duwe penyakit, pedagang duwe penyakit. Santri nggih duwe penyakit sami. Penyakit wong duwe ilmu niku napa? Ya niku pengen dimulyakno. Lek ngomong pengen dirungokno. Niku. Giliran wong liya sing ngomong dia orang ngrungokno. Ini penyakit nih. Hati-hati nggih. Kayak ngaji dirungokno, bareng wong sing liya ngaji tak dirungokno. Mulai pamit undangan berikutnya. Ini bahaya nih. Ngene lek ana wong ngaji niku rungokno. Senajan kita niki ngerti wis weruh. Semantu-mantu kaya guru weruh ngoten. Ngestokno niku. Ya, pun ditinggal HP-an, tinggal omong-omongan, dipamit sisan. Nah, nih. Saya Rory aja dadi mubalek manuk. Menclok-menclok tok, nggih, nyucuk-nyucuk tok. Nggih, menyelami kehidupan di masyarakat itu. Derek-derek merasakan apa yang sedang dirasakan di tempat dakwanya itu. Sing rada aman kuwi ngaji ngene iki rada aman. Ngaji nek ngene dhewe-dhewe kan aman kan. Mugi-mugi kita ini dijogo hati kita niki nggih. Jangan sampai tertipu. Imam Ghazali nggak ada kitab namanya Tambihul Muhtarin, ngelingna wong sing padha tertipu. Kabeh wong ini tertipu. Wong duwe ilmu tertipu dengan ilmunya. Sehingga akhirnya ilmu hanya untuk hiasan, tidak untuk diamalkan. Ya apik wisane wis dadi hiasan. Nanti tidak menjiwai dirinya.
Orang haji tertipu, orang beramal tertipu dengan menyombongkan amalnya, mentakjubkan amalnya. Orang awam juga tertipu, merasa sudah cukup dengan ibadahnya, merasa sudah cukup dengan amal kesaenannya. Makanya sedaya tiyang niki akan mengalami kerugiannya masing-masing. An-nasu kulluhum halka. Sedaya tiyang niku mengalami kerugiannya masing-masing. Illal alimun, kecuali wong sing alim. Tapi wal alimuna halka illal amilun. Nek duwe ilmu tok gak diamalno halka. Tapi wal amiluna halka, wong sing beramal dengan ilmunya juga halka. Kapan boten ikhlas. Wal mukhlisuna ala khotorin. Nah wong ikhlas niki tipis. Ikhlas niku sedikit sing saged bertahan niku. Kalau bandingan mungkin pada saat kelakuan ibadah niku ikhlas kan nggih, wis khusuk. Ibaratnya sholat itu at-tahiyatul pasti fasih-fasan. Nalika ndonga nangis-nangis, Allah ya Allah. Malika umroh, Masya Allah ikhlas seru ya. Bareng wis mulih niki biasae. Nah niku ono wae sing ndadekno mboten ikhlas niku nggih. Makane beda tipis tahaddus bin nikmah dengan maksud seneng niku beda tipis ya. Beda tipis. Diceritakno kuatir ya, gak diceritakno ya apa kan ngoten nggih. Makane nggih wal mukhlisuna ala khotorin. Akhirnya ya napa nggih, akhirnya wis ndonga mawon ten pangeran. Ya Allah, amal kula nggih ngeten iki, mboten kata ikhlas sisan. Nggih, mugi-mugi jenengan trami, mugi-mugi jenengan sepunten, wis ngoten mawon. Nggih. Nah, berarti kan akhirnya kita enggak menyombongkan, enggak mengagungkan amalnya, enggak menganggap telah beramal. Wis kaya ngaji ngene ya Pak dhewe niki mbok ikhlas mbok ora nggih. Ukurane lek ngaji ijen betah suwe apa ora? Nek waru wong akeh betah suwe ijen. Nah, sembayang nggih ngoten nek wae jamaah khusuk suwe wae salat ijen gopo apa ora nih. Jenengan saya lek salat ijen gopo apa ora? Stiluk ya. Lek nalika ambek wong pemaling imami koyo suwe seru. Ini ku kula niku ngoten niku. Kula niku. Ya memang seperti itulah setan itu ingin menggiring kita supaya sampai belum iso ikhlas. Saja ngamal sih belum iso ikhlas. Kayak apa ngamal gak ikhlas? Ngoten maksudnya. Tapi ngenteni ikhlas gak ikhlas. Yes, sing penting ngamal. Makanya cari wong sing jaluk-jaluk, wong sing minta-minta buat ikhlas buat apa Pak, pokoknya kata ngoten. Ngenteni sampean ikhlas 2000, 1.000 gak apa-apa masih gak ikhlas. Sing penting kula ikhlas sing nrimo lah ngoten. Nah. Tapi sakit diraosi kok. Orang yang ikhlas berbuat itu bisa dirasakan oleh yang merasakan. Jenengan dahar kok jenengan ku lahap leko gak sungkan, berarti sing nyuguhi ku ikhlas. Nyuguhi ku ikhlas. Gampangane ngoten nggih. Gampang. Ya ana sing ikhlas gak penting, sing penting aku ngarep enak ngoten niku. Gitu.
Yes. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan di sepuro kali Gusti Allah nggih. Sawan dhewe niki guru tepak isine. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa 'allimna alladhi yanfa'una. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin shahibis syafa'ah. Allahumma ja'alna fi hadzal shahril mubarak wa fi hadhil lailatis sa'idah minas su'ada'il maqbulin al-maghfurin al-mardiyin al-mahbubin al-muwaffaqin lil khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad.